Fi wedi glanio mewn Abertawe ar gyfer gwyl celf ar draws y ddinas. Mae gen i hwn, mae gen i hamrau, ac yn ôl y map yma mae lot o gelf i weld, felly fi'n mynd i fynd ati. Mae'r ŵyl sydd wedi drefnu gan locws rhyngwladol yn arddangosfa o gelf cyhoeddus sy'n cynnwys 24 o weithiau celf, ac maent i gyd i'w gweld ar draws y ddinas. A gyda llaw, hon yw'r ŵyl gelf cyhoeddus fwyaf yn y Deyrnas Unedig. Oedd dim rhaid i fynd yn bell iawn cyn dod ar draws y beauty yma gan Pete Fowler. Mae Pete Fowler yn enwog am wneud gwaith i'r super furry animals. Mae gen i'r anghenfilod, mae'n aml yn defnyddio ni waith. A wedyn mae gen i Dylan Thomas yn saethu lan trwy'r canol. Ond yn bennaf, fi'n credu mae'n jyst yn ffordd hyfryd o gael eich croesawu i Abertawe. A dim Pete Fowler yw'r unig artist sydd wedi cymeryd ysbrydoliaeth gan ddathliad canmlwyddiant Dylan Thomas. Dyma ni wedi cyrraedd un o sêr y sioe, John Bergerman. Mae'n ffasiynol iawn gyda'r kids yn Berlin ar y foment. Fi'n mynd i gael look agosach. Fi'n credu bod y gwaith yma'n gret mewn canol dinas. Mae'n lliwgar, mae'n newydd, mae'n rhywbeth bach yn wahanol. Ond yn bersonol i fi, mae chydig bach rhy amlwg. Mae chydig bach rhy un-dimensional. Cymeriadau Dylan Thomas ydyw weld yma, ac i rheini ohonoch chi sy'n gyfarwydd o'i waith, mae'n debyg fod modd gweld rhai o gymeriadau dan y wenallt o fewn y lluniau enfawr yma. Nesaf ni'n mynd i weld 3 darn o waith celf sydd ar un stryd. A wrth edrych ar y map, fi'n credu bod nhw mewn ardal eitha difreintiedig. So bant â ni. So Rick Bennett yw hwn. Fi ddim yn meddwl rhyw lawer ohono fe ddo. Fi ddim yn credu bod yn heiddi snappy wappy. Fi'n rili hoffi'r darn yma gan Sintra Tantra. Mae'r lliwiau'n gret yn arbennig yn cyferbynnu gyda'r ardal yma Abertawe sy'n eitha run-down. Mae'n syml, mae'n glir, fi'n rili hoffi fe. Dim yn aml chi'n gweld skip uwch ben castell, na? Mae'n bosib cerdded o amgylch yr holl gerfluniau mewn un diwrnod. Ond os ydych chi fel fi, mae'n aberig i chi fynd ar goll. Fi'n chwilio am waith Bedwr Williams, sy'n nawr nôl yn y wlad yma ar ôl bod yn cynrychioli Cymru yn y Venice Biennale. Ac yn ôl pob sôn, mae gyda fe waith sydd o gwmpas rywle. Chi'n gwybod be? Fi'n credu fi'n gweld e draw fyna. Mae'n edrych bach yn anticlimatic i fod onest. Fi yn hoffi'r ffaith bod e'n eitha subtle. Mae'n classic Bedwr Williams. Mae'n bach yn sarcastic. Ond mae'r gwaith actually am 2 berson nath gael fight tra'n nhw'n gwisgo drag. Ath y fideo yn viral ar y we. Fi yn hoffi'r gwaith, ond does dim lot o impact ynddo fe. Ond dyna'r pwynt, I guess. Mae'r gwaith yma gan Jeremy Della cyn enillydd y Gwobr Turner. Mae hwn un o hoff darnau fi. Mae'n really syml, mae'n really glir, mae'n really bert fi'n meddwl. A mae'n llwyddo i ddweud lot mewn dim llawer o eiriau sydd yn farddonol neu hun. Mae trefnwyr yr ŵyl wedi penderfynu dechrau peth o'r enw Cerdd Fawr Tawe sydd yn gwahodd y cyhoedd i gyfrannu at ysgrifennu'r gerdd ar-lein barhaus hiraf yn y byd. Dwi wedi dod i ben fy nhaith i am yn Abertawe a fi'n gorffen gyda'r gwaith yma gan Jacob Dahlgren. Wrth weld taw teitl y gwaith yw Demonstration, byddai'r placard yma fel arfer yn llawn geiriau gyda llawer o ystyr, ond mae'r ffaith bod y lliwiau'r siapiau mor ddi-ystyr yn hyfryd. Fi wir ddim yn mwynhau fy niwrnod yma yn Abertawe, fi wedi gweld lot o gelf, fi ddim wedi cael cyfle i gweld popeth, ond byddai'n dod nôl i orffen gweld hynny. Fi jyst yn gobeithio nawr gweld yr infection celf yma sydd wedi digwydd yn Abertawe yn gwasgaru trwy Gymru gyfan.